Кӕд абон райдзаст ӕмӕ хурбон не скодта, уӕддӕр Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты архитектурӕйы факультеты студенттӕ сӕ къухтӕм райстой белтӕ. Ахӕм хуызы фӕсивӕд бацархайдтой «Зеленая Россия», зӕгъгӕ, экологон зиуы. Студенттӕ паркты ӕмӕ скверты ныссагътой бӕлӕсты талатӕ. Зӕгъӕм, медицинон колледжы раз цы сквер ис, уым фӕзынд 20 алыхуызон бӕласы талайы – тулдз, тӕгӕр, сусхъӕд ӕмӕ карз бӕлӕстӕ. Кӕрзбӕлӕстӕ талатӕ самал кодтой экологийы ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрад. Ахӕм акцитӕ аразынц республикӕйы алы районы дӕр. Ӕдӕппӕтӕй фӕнд кӕнынц 500 талайы ныссадзын. Акци къухы бафтыд ӕрдзхъахъхъӕныны ӕппӕтуӕрӕсеон ӕхсӕнад, стӕй экологийы ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрады хъӕппӕрисӕй. Йӕ сӕйраг нысан экологон уавӕр нӕ бӕстӕйы фӕхуыздӕр кӕнын. Мы хотим призвать граждан нашей республики к обратить внимание на те экологические проблемы, которые у нас есть, и также призвать наших граждан к тому, чтобы каждый внес свой небольшой вклад в благоустройство и озеленение города Владикавказ. Там одно дерево посадить, убрать возле своего хотя бы дома, просто чтобы у нас в республике было чисто, красиво и уютно.